Sinn amgaang. Zwee Creeper, nee 3 Creeper, 4, 5, 6 Milliounen. Ja, déi muss net onbedéngt op dech Ech mengen ech bauen och eng Fënster nach vläicht. Mee ech weess net op dat gutt gëtt. Muss een enke kucken. Ech trau mech guer net dohinner ze goen, well ech weess net wou Nee, mir ginn net bei d'Creeper, mee de Skelett kanns ëmbréngen, well déi kréien ëmmer Feiler. Ja ja kloer, mee ech mengen d'Creepere lafen de Skeletter direkt an de Féiss. Mä dann looss et léiwer sinn. Ah, lo hat schon ze vill. Bah, e Bou wier och sécherlech net schlecht. Ja, gutt. Ech hu schon e Bou. Ech hunn e Bou, awer am Moment keng Maja, eben, mir geet Pfeiler méi. d'nämmlecht. Mir geet genau d'nämmlecht. Traureg, ha? Dat do ass mer lo ze riskant. Ma, wat brauchs du hei lo schon mat der Äerd op de Wee? Ja, kuck du mol, dass du deng, deng Stengbléck gesat kriss. Huet dat, muss dat Haus esou breet sinn? Sou, ah lo hunn ech scho keen Holz méi. Ja, okay. Ja, de Jeu huet grad komesch Geräischer gemaach. Ech wollt extra dat onopfälleg maachen, mee dat ass mir net gegléckt. Oh, hei ass en Creeper, dat ass mäin. Oh, zwee Creeper. Ech gleewen einfach net, dass do keng Äerd méi dran ass. Wat hu mer nëmme mat all där Äerd gemaach? Eieieiei. Soll ech mech trauen ze creeperen gläichzäiteg? Nee, sécher net. Ech mengen déi explodéieren gläichzäiteg. Dat ass genau, also dat ass wierklech hei op der, dat dat kënnt mer grad vir wéi eng Art Kampfarena, déi grouss Fräifläch wou elo keng Beem méi stinn. A wann ech elo e, ech hu Feiler. Hues de och e Bou? Jo. Wéivill wéivill Feiler huet e Creeper néideg? 3. Ech hunn der genau 3. Da muss dach gutt zielen. Hunn ech. Komm, wann ech lo ze no ginn, ok. War dat elo schonn ze no? Nee. Gott sei Dank. Mee déi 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 Experience Points déi elo och e bësse wäit ewech a wann ech ze no gaang wär, da wär deen zweete Creeper op mech opmierksam ginn a bla. Ja. Spannend, spannend. Jo, ech weess. Ah Pit, elo kommen ech awer net erop. Oh Charel, du arme Jong. Nach a beim beim Da baue mer Schwein eng beim Trap, well da Schweingehege ass komme mer nach eng Kéier eropkomm. Ech grad net wierklech wéi dat. Beim Gehege vun de Schwäin kéint een nach. Dat ass mir wierklech e Rätsel, wat mir dat mat all där Dirt do gemaach hunn. All där Dirt? Jo. Dann net. Bah, ech mengen ech hat souguer eng Kéier zimmlech vill geholl fir Creeperlächer zouzebauen. Jo, dat ass mer och opgefall, dass hei verschidde Leit mengen se misste Creeperlächer zoubauen. Ma fuck, dat do da lo. Waart, ech weisen dir dat elo. Nee, mee no déi Kast, da looss dach déi Bléck do leien. Dat ass, dat ass gutt esou. Ah sou, ok, dat ass gutt, ech hu ech näischt gesot. Ok. Komm mat uewe Fënster dran, dass Luut dra kënnt. Eng Sträif aus Fënster, zwou Sträifen aus Fënster. Bah, ech wollt d'Fënster no mol kucken wéi dat gëtt wa mer se op d'Säit maachen. Mee komm maan och eng uewen, ech hu léiwer fräi Luucht. Ok. Oh, lass vill lass an der Bah, da Kampfarena. brauche mer och keng méi op d'Säiten ze maachen, well dann hu mer schon. Sou, haben wir noch Dirt? Äh Quatsch, Sand. Sand, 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 huet ee Sand? Natierlech net. Äh, 6. Hei gëtt kee Sand. Dat heescht du hues kee Sand. Jo dach, 6. Ok, sou wat hu mer hei eppes an der Këscht? Kommst du hei net Total virun? onproduktiv an der Géigend Ech ronderëm. bräicht bëssen Dirt fir eropzekommen. Mä dat. Ech klaue mer elo mol Eisen. Oder soll ech eng aus Gold man? Jo, sécher. Also Gold. Nee. Allez komm, ech man just eng Schëpp. Nee. Ok, dann Ech Eisen. gouf vun engem Creeper entdeckt. Ech hat schon eng Eiseschëpp. A vun nach engem. Sou schéin. Freet mech fir hien. Sou domm Kaz, wanns de enker miauts, dann. Sou, an mir hate gesot, dass wann de Charel säin Handy enker schellt, well en op op haart gelooss huet, da soe mer ëffentlech seng Handysnummer. Du weess si guer net alt. Natierlech weess ech se. Ech misst elo just kucken. Dat ass nämlech en iPhone User deen mengt e misst eng Lokomotiv als. An dann bass du keen iPhone User. Dach, ech hunn awer keng seng topesch Lokomotiv geholl. Haha jo, topesch. Ech hunn awer de Standard Klingeltoun, düdüdü. Ah, déck béis. Ah non déi krass Nummer, wat hunn ech scho mol. Also am Spill. Ja. Ëmmer schéin Sand ofbauen ënner Waasser. Zack, zack. Zack, zack. Ah Mann, hunn ech erëm verpasst. Sou, ech mengen ech ginn lo mol léiwer eppes iessen. Joé, bass du beim Haus an der Géigend? Genau virun der Dier. Ok, I need some meat. Merci. Gratis. Ech weess. Vläicht jo nach esou wäit kommen, dass ech däerf bezuelen fir d'Fleesch. Let's play together ass. Sou. 28, 28 Sand misst schon duergoen, ne? Merci fir déi vill Paken. Na jo, Pit, gell, dat ass. Maass mat enger Holzaaxt geet ja. Wat mat enger Holzaaxt? Äh, mat net mat enger Holzaaxt, mat enger Aaxt. Wat mat enger Aaxt? Well dat séier geet. Hunn ech mol gemengt. Fakelen geet ëmmer mat engem Schlag. Wierklech? Jo. Ah jo. Oh, Pit, Pit. Ja, ech spillen zwar och eréischt nach net sou laang Minecraft. Ja, mee heiansdo mengt een dann ëmmer. Ech war blind sou. Ah, ech hunn d'Kaz elo geschloen, well ech witzeg fonnt hunn. Idiot. Oh Joé, deng aarm Kaz. Jo, déi ka guer Du muss näischt. erëm Sitz maachen, soss. Ah. Si sitzt dach. Well ech fidderen se elo fir fir mech anzeschleimen. Nee. Déi sinn awer süß. Déi sëtzt hei nëmmen am Eck. Du gees si schloen. Ja, ech ginn net op. Ech ze Fleesch, nee. Déi kréien de Schësser doduerch. Oh, kuck, kuck, bei dengem Hond sinn Häerzer komm. Oh, wéi léif, nëmme well ech e gefiddert hunn. Oh, merci, Püss. A mäin, mäin Hond huet och Häerzer. Ah, sou. Ah, ah, man, déi och Léift. Looss se lass, looss se lass. Wéi looss Looss openeen. Sou an zwee Häerzer, gëtt dat Ech eppes? mag kee Léift. Net? Nee. Maan déi keng kleng. Nee, do ass just Léift zu dir, well s du hinnen eppes ze iesse ginn hues. Déi maache mer Voll, voll, ech däi mir och lo. Nee. Idiot. Oh so, dat wär awer kriminell. Ech probéieren awer. Meng, mäin Hond fidderen. Ech probéieren awer elo weiderhin mech anzeschleimen bei dengem Hond. Ok. Averstan? Nee. Wierklech? Dein Hond. Sou, waarde mer mol bis dat Glas hei fäerdeg ass, he? Oh, ech huelen d'Bett emol mat elo. Dat kéint och nach witzeg ginn. Sou, ech hunn zwee Glasbléck, dat bréngt et zwar bestëmmt. Sou. Well hei um Späicher setze mer och elo eis Better hin. Ups, dat do war et schonn. Dat war elo mega derwäert. Ah, mee ech waarde bis d'Glasbléck do sinn, well da kann ech. Voilà. Sou. Ech ginn hei den aneren uewen nach e bëssen. En Enderman virun eisem Haus. Ja da kuck en dach net un. Ech hunn en och net ugekuckt, hien huet mech ugekuckt. Ass fort? Ja. Jo. Déi gesi mat deem heiten Texture Pack och extrem cool aus. Fannen ech och. Ah jo, merci. Sinn aus wéi Abriecher. Ja gell, déi Texture Pack déi mer do um Internet fonnt hunn. Ween net weess vu wat mer schwätzen, kuckt wann et gleeft den Intro. Beispillsweis d'Videobeschreiwung. Ja. Schéin, de Bam ass hei och gewuess. Wann der eis wëllt ënnerstëtzen, da klickt der 20 mol op eis Adfly Werbung, déi nach guer net do ass, mee mir wollten eng Adfly Werbung maachen, mee well de Charel jo säin Texture Pack net honnertprozenteg selwer gemaach huet. Naja, an dofir sinn ech och dogéint. Charel ass ganz seriö, oder mengt hie seriö. Also de Piddel, do gëtt et awer echt e bësse schlëmm, he? E bësse schlëmm. Ja, e bësse schlëmm, he? De Freak 07, wat ass dat een? Jo, esouvill zum Thema, wat mer gesot haten zu frech Wieder am Video. Dann ass de Video nach. Jo, et deet mer schrecklech leed, mee. Dat ass Reflex, jo. Ech wëll net soen, dass et Reflex ass, mee et ass awer. Dat ass beim Joé sengem alltägleche Sprachgebrauch derbäi. Och oft. Oh, maa mer keng Better niefteneen. Dat ass relativ üblech. Nee, ech maa keng Better niefteneen. Creeperlach, yeah. Sou, kuck der elo mol déi Professionalitéit un, mat där ech elo hei un d'Saach ginn. Ouni Dirt, dat muss der mol. Ups, hunn ech do e Block verloren. Ouni Dirt, jo. Wat ass dat do? Ech war. Voilà, ça passt. Sauber. Ech froe mech just, wéi ech herno nach eng Kéier erofkommen, ne? Mee ech mengen, ech deelen dat Ganzt och ëmmer bëssen, also d'Kummern ëmmer bëssen an, well wa mer do ee Raum maachen, dat gëtt awer schonn zimlech grouss. Ja. Komm mir bauen eng Lieder fir op den Daach, well soss komm ech net méi erof.